On considère ici une fonction petit f définie sur l'intervalle 0R, fermé en 0, ouvert en grand R, et à valeur réelle. Et on suppose que f est de classe C l'infini et que toutes les dérivées n de petit f, dn égale 0, sont positives ou nulles. Et on nous demande alors de montrer que f peut s'écrire comme la somme d'une série entière sur l'intervalle 0 grand R, ouvert en grand R. Pour cela, on va montrer que f coïncide avec la somme de sa série de Taylor en 0 sur 0 grand R, ouvert en grand R. Et pour cela, vu l'hypothèse effectuée, on ne va pas comparer f de x avec une somme partielle de sa série de Taylor en 0 grâce à une inégalité de Taylor-Lagrange, mais plutôt grâce à la formule de Taylor avec reste intégral. Et le reste intégral dans la formule de Taylor peut également s'exprimer classiquement ainsi. Arrivé là, vu l'hypothèse effectuée et vu que x est dans 0 grand R ouvert en grand R, on a ici un réel positif. Par conséquent, on a ici une somme partielle d'une série à terme réel positif qui est majorée par f de x. Par conséquent, on peut déjà dire que quand x appartient à 0 grand R ouvert en grand R, la série de Taylor de f en 0 converge. Mais pour l'instant, rien ne dit que la somme de la série de Taylor de f en 0 est égale à f de x sur 0 grand R ouvert en grand R. Par contre, le fait de savoir que la série de Taylor de f en 0 converge nous permet de dire que cette quantité-là possède une limite finie quand n tend vers plus infini et qu'il en est donc de même pour cette quantité-là. Maintenant, on aimerait montrer que quand x est dans 0 grand R ouvert en grand R, cette quantité-là tend vers 0. Et pour montrer qu'elle tend vers 0 quand n tend vers plus infini, on va se servir du fait que cette quantité-là a une limite finie quand n tend vers plus infini, mais pas pour petit x, mais pour un y compris strictement entre x et grand R. Et ceci nous permettra d'utiliser la croissance des dérivés n de petit f et ceux des n égale 0. Ainsi, pour un x compris strictement entre 0 et grand R, grâce à la croissance des dérivés n de petit f, on peut alors écrire cette inégalité-là, ce qui va nous permettre de comparer ce terme-là au même terme, mais avec y à la place de x. Et maintenant, c'est terminé. On a ici une quantité qui possède une limite finie et ici une quantité qui tend vers 0, étant donné que x sur y est un réel positif strictement plus petit que 1. La clé a donc été la positivité de tous les dérivés n de petit f et ceux des n égale 0 et par conséquent également la croissance de tous les dérivés n de petit f et ceux des n égale 0. Dans la question 2, on nous demande alors d'en déduire que la fonction tangente est développable en série entière sur moins pi sur 2 ouvert. Pour cela, vu que la fonction tangente est impaire sur moins pi sur 2 ouvert, il suffit uniquement de montrer que tangente est développable en série entière sur 0 pi sur 2 ouvert en pi sur 2. En effet, si la fonction tangente est développable en série entière sur 0 pi sur 2 ouvert en pi sur 2, le développement en série entière ne pourra être que la série entière de Taylor de tangente en 0. Et comme la fonction tangente est impaire, il en sera de même pour sa série entière de Taylor en 0. Par conséquent, l'égalité sur 0 pi sur 2 ouvert en pi sur 2 suffira pour donner l'égalité sur moins pi sur 2 ouvert. Et pour montrer que la fonction tangente est développable en série entière sur 0 pi sur 2 ouvert en pi sur 2, il suffit de valider, d'après la question 1, que toutes les dérivées n de tangente sont positives sur 0 pi sur 2 ouvert en pi sur 2. Se pose alors le problème de l'expression des dérivées n de tangente. La dérivée première de tangente est celle-là. Et on peut remarquer qu'il s'agit d'une expression polynomiale en tangente x. Et on peut alors montrer par récurrence que pour tout n, la dérivée n de tangente
est la valeur en tangente x d'une suite de polynômes Pn. Et regardons alors comment cette suite de polynômes Pn est définie par récurrence. Si, pour un antinaturel petit n, la dérivée n de petit f s'exprime ainsi, la dérivée n plus unième de petit f s'exprimera ainsi. On aura donc que pour tout n, la dérivée n de petit f s'exprime ainsi, avec une suite de polynômes Pn qui est définie par récurrence ainsi. Et on a alors facilement par récurrence que tous les coefficients d'un polynôme Pn sont positifs, ce qui permet d'en déduire que pour tout n, la dérivée n de f est positive sur 0 pi sur 2 ouvert en pi sur 2, ce qui achève la résolution de la question 2.